아침 햇살과 Phung kaham jotono no haino hai lamsok piran tei kaisa kwtal vlog o phungni mui khakulo songwi tongo ang tabuk eko khakulo hwnkhe miya horni tok bukur tongkho kisa abo muthungwi rwkha hinkhe khakulo tongo nogo tei kunu kwrwi hinkhe khakulo songwi ri rwkha. Tok tini hakano miya. Ei, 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 ei. Buini piyango se, aro sino hanani. Khosijari mama nwngbo. Tulsi chukmani bong piyang ni sai. Tulni ongkhorwi chari bohok sepjagan tokbura. Isim peri chari. E mama nwng bo ongkhor si tulni. Dada achukliya. Ok. Ni khwnai si romjak, ni a khwnai romwi si. Chare, chare, am khai de. Bini dada school thanaio, hinwi mai chamani bobo cha tiro khochaui. Miya horo mangso songmani mangsoni alu sui rijak bini chochoi. Ari khe twrwk twrwk loi khainani da moso rok chanani. Tini khe phung aichiri bachakha. Miya o kitsa phano mawai ma songliya. Ma mamang mamang ma emne sori hamya. Ethek rok hamya aboni bisingo se bo se mamwi rok songma tong si hwnkhe. Tini khe mwktwrwi paiya phano bachakha, bachaui nai mamwi songkha. Khusi wngkha ang. Kun khaya haino achukwi chanani hwnkhe lachio. Khainong kisa misa emne ang kun se khaya kam. Mamwi songnai simi se ani samung. Hwnkhe bwsani ri rok sunani, chini ri rok sunani aswk ta. Emne ma song room ni ma mang se khaibaio. Ang khaina se nangya, nok rok pharo bo, bini ri bono suo. Hwnkhe ang sudo ani room ni simi se khainani. Hwnkhe mamwi songlaio, ma khe wak rok takhum, ani takhum bo mano naio. Mamwi suru ang songmaya, hwnkhe ang ma songmaya hwnkhe ang lachio ta. Ang bagwi ang ma mamwi songya khe kosto wngo ta. Mane ang mangbo songya, mane khe ma bo waisa ang waisa amtwi khe rok songkha khe kisa aram nango ta. Ang mamang hwnkhe ang kosto wng thango ang bo. Haiphano ani bwsa ang songphuru khe ma naio, bo songphuru khe ang bai atwi hai. Haiphano ta. Bo waisa se mamwi rok songna selejak tiro. Hwnkhe jono waisa khe songla khe chao ta. Ma, juja khai de. Sak bini seng seng diaper khibina phaio. Are. Juja khai thang kai ko. Bo hwnkhe school thanani ongkhorkha. Ang ko tin dati no ongkhorkha, da Suraj noro habwi rok phainai phainai purbo tisa habnai hinwi nai ongkhorkha school thana bagwi. Mosan pen kani sani. Kwpal kap tongjak. Ai kap kap. Mui rok songbai kha, haiphano abo miya o tok bahan twi phaimani kisa abono mosdeng khaina bagwi rwgwi rijak ang. Hinkhe tok bahano mosdengo kaising mosola rwnai, am bagwi kaising mosola o khagwi hagana. Bazar ni phal ta kaising mosola hwnkhe phal pura yarwng gwnang. Hai hinwi kaising mosola ma kai rwmani hamsai phaikha waisibini kwbangma chakha, kwbangma poriskar khaikha. Kwbangma wng tongkha tabuk khe chasi chasi kul pailiya. Tola rogo bakhlai achai khe chajago ta ang. Ayang chini ayang nobadi bwkhago le kaising mosola chasi kul paiya ayang o tei kwbangma ekdom haino chajago. Mani wak ada chaya ma wanajakmani sida. Yale abo babuni bosor srado, mane bosor sradoni bagwi hinwi nai wngkomani rimani ta. Bosor srado le ganai tongkha yang wakha tostor langliya. तो हम इसको तोड़ लेते हैं। या। Tum tum tara tara bajiya, laru maliya. इतने में काफ़ी हो जाएगा शायद। School thana bagwi ri kanlaikha. Tok bahan mojeng ready wngkhaiko. Wngko piyaj rwliya ang, kasing mosola rwo hinwi. Taste khainamani thok sukha ekdom. Hwnkhe aro tamo tongkha ba, ma songbo thanglaikha tok burano school tonina bagwi, hwnkhe ani bwsabo thangkha logi logi. Bupha bo thangkha school o, ang khe saichung tabuk ani nokni kam khaibaigwna kho ang. Tok bahanok tangwi bua kwcha, bua kwcha kha. Kolkata o paitumani oro gan tamnai tai samung khlainai. Gunda rok tihajak ya, nok rok pharjak kho, ri bo chomjak. Ko balting o abo sunai. Hinkhe ang kam khaigwna. Song phailaikha, phailainai. Kusu gan rok tamlai mwsalaikha ani mama bai khenai. Hinkhe tabuk khe bo gari kana pho. Gari gana thang, e, a, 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 hwnkhe gari soberema tongkha to bono. Duita kam wngthaka o bai. Cherai phuru oro kaui achugwi himkha. Tabuk khe achugwi kakha. Gari soberema tongsio, buduk khaui nai. Bahar, bahar tir. Ani mama thuma bachakha tai tukuri bo rwkha. Tukuri ni eko buphang saka baka baharwi dukhu manwi rwkha waisa baio. Thwnglai tonglaimani bora aro nangjaklai bahalai toreng toreng khe amse. Waise buphang saka toreng. Oi, tamni no totoreng torang jai tongo se nwng locket. Locket. Nwng bai no locket bukhuk bai paisa. Iwe tara ai, ai, ai. Ai, ai, sini mansu bo. Bini totorang trang no din bang chatur bo. Locket se, locket dina bo. Tabi se abo locket se. Thaka, thaka. Ta bahar, ta bahar, chuki rok paini se. Uma, uma. Ba, ba, ba. Rwkha bo bo. Bupha bo tabuk sokpaijak bwla. School ni 12ta somoyo sokpaikha. Hwnkhe bo school khum buji manjaya. Morning o waisa ma thangpo. Hwnkhe diporni o waisa ma thangpo. Tini khe morning khwna khe diporni. Khwna hwnkhe 2ta 3ta o thanai. Hwnkhe eko morning ni hwnkhe 8ta o ma thango. Tini simi bangma meeting phu. Hwnkhe yang beton le kom. Ma thangma le kwbang. Chajak yang tongkha do. Hwnkhe tabuk tamwi tongo 1ta. Ani cherai to thui, thui se bachakha bo. Hwnkhe ang khe ma thuliya. Thuna muchungwi tongo ta tabuk. Hwnkhe bono mai charwi rwgwrwna kho. Ano mai charwbai nogo twi phaikha. Obo khe bwskango latwi song phai phuru muya bang song chomwi tonjak. Ei 2 din wngkha bwle kosom kosom wng tongkha. Khwisukuna. Dikhe chomwi ma tonio salsa. Salnwi phano chomani pura kwkhwi wnglaijak. Hwnkhe muya bang song bai. Kakumukno wngkor chanani, bang song khai chanani hinwi kakung bwklai bai khergana tabang. Sarigo songnai. Kakung bwkla bai kherek bai khe iko ma bisma sasuka. Tai omo koi ekta tongo obo hwnkhe phatijak rok amo rwliya hinwi tonwi rwkha. Bwklap nokha o chini oro guri ri rwkha. Tinta bo tamwi tongkha cherai rok bo. Tinta tamani tei 5 bagi tongkha hwnkhe. Cherai rok phaibai khe tabuk yakung yak suinai achuk lai sina se. Khai bini chachai bai ayango Gabriel song yango bai song yang thang paikha berai tongwi lainani hinwi. Tuition paijano tabuk khai tuition painai ready wngwi dodor doro bai bikwnwi mono bazar o thanglai tonglaio. Ekdom samung kwbangma chini joruri samung. Am bagwi ek kami dui kam hwnwi chwng thanglai tonglaio tabuk. Emne 5ta, 5:30 tamkha, 5:30 tamwi tongkha. Cherai doi kaya wngwi tongo. Am bagwi doi ongkho malailiya. Thanglai tonglaikha tei eko. Manwi rok twi paijak. O bisingo se andar. Yang phataro khe tei pilala nokho. Tabuk wngkha hor barai phaikha le hai phano. Masing agoi sal barai phaikha. Masing gana bagwi. Bisi kwchang rwna bagwi. Mono o sokpaikha, sokpainai parlour o hablai kha eko. Tini khe bai ni obostha. Hinkhe ani khe to tongkho, am bagwi ang khaijakya. Ang oro aram nangya, oro khaiphuru je ani mokol lobonjak tei sijago. Agartala sar nangjago ang. Haiphano tei upai kwrwi bwle, objon se kaham mononi. Hinkhe wngkha aro wngkha hablaikha. Supermarket o habwinai ri chikon na hinwi ani khe lerna hinwi ri kaiphikha, bai ni khe sugui kaiphikha eko. Hinkhe tabuk ani mamani yakni churi wngkha rupani bai thangmani abono manjugrana. Watwi se wanai tongkha ekdom nokha guru gara wngjak saimaliya. Bwrwi naithok. Blondie wngjak phano naithok. Tabuk khe joto kam painai sini jaga hapai lai kha do. Hinkhe ani mamani o churi thepai maya rupani phano thepai maya wngkha tangwi hinkhe obo bisingo omtwi kwpla se hinwi. Obo ma pai rw phaima ta eko obo. Eko omtwi ta ang oro jora rwkhai bisingo hapnai omo jora wngya hinwi hino. Hwnkhe ba tei jora wngliya hwnkhe ba tei tamo khasinai sa. Kwtal pai ma rwsinai ta. Bai ni bo ri chikon rwnani hwnkhe tai ani bo ri chikon rwnani Durga Puja ni dress ta. Nono phunukgwna. Nogo thangwi chwng nailainani. Hwnkhe norok baksa uansugwi phano mano. Tamo thangkai ni bai bai kwnwi mangthang ani tai dol kwrwi do. Baino karwi tai dol kwrwi norok age ang age bo sajak. Tokborani buma masa tongo lakti phaikhe lakti. Tokborani bumano twlang rwya Jitendra jolijaknai. Am bagwi baino ma tuo baino ba logi tutui phaimani bai bo jolijak siro. Ako ang je jaga phaiba nongo to norok haino kharmijak. Borok wngkha na hwnwi maya borok do. Hwnkhe bwkha soya twtwi da ma phai abo khe sai khna rwgadi bai. Joli mani mar wngo ma. Manwi rok khitare. O kopal ang tumani bagwi hinda. Manwi o ma paikha ta ano joli maya ba o. Manwi rok wngya norok kok thang thang kai gola rok debjak. Gola rok debjak. Norok ano joli phan tong di, hai phan nong no karai khe keb dol kwrwi nong no ma tuknai ang. Norok joli phan tong di. Bai ani buaijwk phano mane chwng dol hai se wng thang sio. Chwng ekdom dol hai se. Tamsa. Mokol bikhumo, o, mokol bor sijak bwla bukungo tam bele bele mane mokol bor ni a mokol bor habwi tongo khe bai ni bukungo. Joto chair bai kha. Chini chami naising lai tong lai song tao. Dadi. Ano oro ri tong bwla sa. Yakon mana sinai. 500 bangla rwde. 500 bang dirde. Hingke thana pura da chini oro habwi tlang thana. Aboi. Na khna rogo na sidi. Khna kha ang khungai si thangno. Boro. Na oro habwi na phai sidi. Thana pura chwa kephek kaija hapanya. Phaidi ako do. Ei harpek nwng khub kosto rwkha. Sok paikha nogo. Ani bwsakhe muitu thang tongkha. Tokoma sok paijak. Nahai ri rok baini ri rok si thang baikha. Is! Tokma khubi rwkha. Wngkha. Thaising bo khubi ang dus rwo. Takhai manjakha da. Camera on khubi kena da. Khubainai jeng chehara nahagadi ko. Bani ri kwtal iko subui tongmani. Chomani ani photo koma. Ar najak. Manya seljak phano tongo, tobo naithok, bo naithok. A subnai rok suru se uanajak khna le. Ma naithok sukha hinwi nai. A chwla rok wansa rok se, a bura rok. Hani o eng hachal thani, eng o ukuluk thani. Birside, birside. Alap lela. Alap lela. Alip lela hinda. Lena. Age hena. Kubi hena. Tubna hono kubi. O borok ba baikha ta, hala ha sal tongo. 4 foot rok tei torsio haja buini kasuluk chumui nahagadi. Longma se 4 foot. Beng sukha teibo tokomano. Bara no hamta. Bara i nahari hamkha iko ha sal tokha. Juta kuchuk khawi tao. Juta kuchuk bai omo ta kajina thanai. Omo ta kisa le bara wngna nango. Korai hima hai hinda. Kosong kosong nukjak. Khwisuk khwisuk nai na. Hornwi wngkha chomjak. Muya bangsong. Norok jotono saimano mujungo kalai kotor ma songno jani. Oro chachangno. Oro no o takiri ono riya hwnkhe. O gabla oni. Oro no ni koro sombari mankha muta. Gas o songmano bo. Omo sombari mankha ta. Aphuru to bwtwi bo rano hwnkhe. Ihi omo tabuk aundro songnai bono. Ulo khai thok sombari nai. Hwnkhe paikha chini. Muya bangsong norok jotono rwngya rwngya bahai khe song phunuk dini. Ihor tak somosa berma rwui nai songnai ta aundro, aundri nai ta ulo khai. Kwkhwi wng sinai ta pura kothok ta. Hwnkhe chwngkhe kakmuk rwnai ta oro tini. Eko ma oro tabuk swtwi rwkha. Moso gura rwsinai, moso wngkok kwthwino gura khai tonwi rwmani. Moso gura rwsinai ta. Jira rok rwi mano wngkorok. Obo khe ma tak donya gura rwi tongo. Jira kwrwi kha. Nang sorok rwi bo song mano. Som. Current phaikha. Ani bwsano sida ang tisakha, ang ti hinwi khosa sosa lainai. Iko sosai mokol kwchang kwchang tongkha. Yang khe mai ko somni pore moso guri ri rwkha. Boksai rwsinai berma rwina. Berma rwinai boksai rwkhai paikha. Ulo awan rwkhai paikha. Yang ani bwsa bachakha. Naikhe thuthuka. Ani mama churi kanna jao kha eko. Churi kanna hinwi sao, ang bagwi bono kanwi rwjao kha. Aro no tiruk kam tiruk. Churiya khan ki, bindiya khan ki. Churiya khan ki, bindiya chamki se. Ang khe mithuni nai tongo. Mama churi phunukni churi. Oh, putula. Mui de thokama? Thokliya? Bolai khwikya na? Oh mayo. Hwnkhe tam thokliya sa? Khwiyani bagwi de thokya? Saimaliya. Ma khai mai se phaikha, hwnkhe tini toku bura kwrwi. Ang bagwi mani posting sinoro, hwnkhe chwng khe mai chalaiya kho. Tini Mamani o saka bwla bini churi chikon rwna naimani, agoi manjuna naimani, manjui maya. Dukhu se nangsio, tabo abono tak swbai rwkhe se wngsinai ama. Pura galogwi nai damna sinai ta. Bwswk rwnano? Ma swbai khe bwswk rwnano hwno. Tak khe mai chana hwnwi phailaikha nogo twi o eko mairang lota o sini naulaijak bwskango maitwi muitwi rok. Hwnkhe eko obo khe chini bangsong, omo khe phungni wngkha khaklwng. Chaina naikhe bob chai tongkha. Mai chai paigana kho. Tabuk khe mai twi rok chabaikha, kubaikha, buphang hwnkhe phaikheno, mai chai phaikheno mwktwrwi thangkha, cherai hwnkhe tabuk mwktwrwi thangya kho. Hwnkhe ang hwnkhe tini ri subui tubumani fitting da wngkha hinwi naimani, naibai norokbo. Ani mama thuya kho nahari. O je o dressing table no aina o bini je thwngjaknai je man abono dabaijak nahari. O, aro je mano abono dai hajmola packet rok, bini mathiya rok, churi wngkha churi ta, glass rok, bini a jon joniya rok sap. Aro mang dabai khonogwi nahari. Hwnkhe ani dress hwnkhe eko. Ang tola ni kotorma wngjak. Ang khe yaktwk simi, o yaktwk simi bara khaina harkha ta. O yaktwkno kolomma tongmani bara khaina hakha ta. Bahai wngma khe kisa sabai le na naithok ani Durga Puja ni dress. Durga Puja ni dress ya, emni khe ang Durga Puja rok beraiya. Tobo nai nai baidi. Bahai wngkha. Mwchang kha ang bai tei kotorma khe nukjak. Ei bobo thuka. Ma bo mwktwrwi thang tongkha, ei ma khe gunda singya pho. Hinkhe tabuk tamwi tongo 10 baji 11ta. TV nailaigena chwng. Ani bwsa thuna hinya. Am bagwi chwng TV nainai. Tai o ri no theplainai. 11:30 tamo nai tongo. O borok khe tak phano se. Ma. Tak phano thuna hinya, ang khe mwktwrwi phaina mokol rok bonsai tongbai kha. Bo khai ba. Haiphano video to ma pairwlai nai. Jotono no hor kaham. Khara ta kaisa kwtal vlog tubui norok bai. Haini hai malai phinai. Bahai wngkha comment khai sabaidi, subscribe khai korok, subscribe khai baidi.